Díomh is mis culmá mac Shéalaí agus seo an riomhchluthe soccer is fearlam. Bhí sé deacha rogha íonna mar dás mé suas leis an san cheadú seo ach bhí orm cluthe amháin aroundú mar sin I mí ar fómhar 2005 eisiú Pro Evolution Soccer 5 ar an PlayStation 2. Bhí na graphic an uaim agus an immert ar ard chaidán. Seo an cluthe soccer I dimmer 4 imróí. Bhí béimar tacticí legan amach do Uran, Lewis agus ar nói na scinan le amháine leis an gluthe álann sin soccer. Ní cosúla FIFA na hama bhí sé sin ná imróí part-timesirthe. A nuas ar an obair heicniúd ar fad a rinne déantóirí Konami, bhí áras suntasacha eilem bblion sin. The chéadúir bhí clubanna ceadúnathe an Premier League an. Féach ar an glúdach sin. Níos fearr fós, seo an chéadúir gra immert ar lína le feicáil sa tre. Inis ní muid a caint ar rudaí ar nó Ultimate Team nó Tournament, tá muid a caint ar léig himplí le clár ceann rian. Siimplí a bhí mise mar scoil lábhí aige. Bhí cúpla rud fábhrach eile tardú ag an nám ar a tunchar acu ar an rogha seo. Bhí méid freastal ar an goláiste ag an nám mar sin dimar méid Pro Evo le susa ád an stadéir ar fad. Cúis eile ná go leanam Arsenal, agus bhí fear an dochrete acu ag an nám. Bhí an timreoir is fearrdom Thierry Henry ar nós dríadár ar an bord pelle ach bhí sé ar nós díos a chluithe seo. Ná bíí bortha dar me intin fí Henry hart ar ceirblíon hééis sin. Níl gach clé fuirfa ar nói as cégur deachartaí ag Pro Evo ar nós cearta léigeanna agus imróí, ní ra dóhan an le chuirteach go mórarm. Ní ra méid ma éonar an seach nerid, ní gach brenn ina léir vasanna ag an nám. Tá clé soccer ara go mór ó eisiú Pro Evolution Soccer 5 ach há lár an chléir seo le feicáil ag gluí an lei anneo. Siadam se gur sin an rud is dríochtú faoi agus sin an chúis go raibh na mé é. Slán go fód.